An dann begréissen ech iech hei zu enger neier Episode vu Pokémon Go meets Pokémon Trading Card Game. Jo, ech hu rëm keen Display hei bäi mer. Nee, ech sinn net krank, mee ech hu lo eng Phas, wou ech e puer Theme wäert presentéieren. Nämlech haut schwätze mir iwwer de Pokéstop, eisen eegenen, dee mer selwer gemeet hunn. An ech presentéieren iech, wat mer haut hunn, nämlech eppes bësse méi Klenges, sou quasi eng 10 Euro Value huet déi Bisasam-Këscht. A mir fänke mat der Nummer 1 un vun Eben der Pokémon Welt Pokédex Nummer 1 huet bis elo dat ass eng ganz cool Këschtchen déi mer hei hunn. Zemools den Theme wäert mer do gefalen. Mir hunn eng Promokaart en plus an den 3 Booster Pack an hannen och bëssen esou d'Bisasam Geschicht. Zréck zum Ufank, Du solls deng Journey als Pokémon Trainer zelebréieren, also feieren an et ass eben esou, ech weisen d'Bild och elo eng Kéier. De schwéierste Choix vu sengem Liewen ze huelen. Deen huet deemools och a sengem Gen 1 Let's Play dat Ganzt gewise gehat, wou en eben demonstréiert huet, dat et schwéiere Choix ze huelen ass, nämlech tëscht deenen 3 Starteren an der Promokaart, wou mer alles hei liesen. Mir hunn och eng Codekaart fir TGC Live erëm mat dobäi. An wann ech elo sou kucken, gesäit sou aus, wéi wa mer keng Coder hätte fir in-game. Mir kucken dat elo mol direkt. Also wéi gesot, déi Këscht kascht ëm déi 10 Euro, ass e klenge Gimmick, ass och ganz spéit eréischt rauskomm. Ech mengen et war wierklech am Hierscht wou ech dat do gesinn hunn. Hunn et och miss wierklech alles erëm nobestellen bei engem mengem Card Market Manager Kuroi. Jo, ech maachen déi hei ënnen op, frot mech net firwat, ech probéieren dat mol mäi Gléck. Jo, komme mer awer och zum Thema, nämlech eis eegene Pokéstop. Ech hunn en eegene Pokéstop gegrënnt, besser gesot kreéiert gehat. Dat war och an der Covid-Zäit. Ah, hei sinn d'Coder fir iech, keng Angscht. Do si se. An der Covid-Zäit hat ech eng Kéier e bëssen dee Programm. Voilà, 3 Stéck fannen ech zimmlech vill fir dee ganzen, fir dat just 3 Päck och sinn. Ech maachen awer elo hei mol nach als éischt op an Dir gesitt och an der Zäit de Pokéstop. Sot och net wou deen ass, dat ass mäin éischten, hee dee klenge Spoiler, en ass bei engem Bësch bëssen an der Géigend an en ass net direkt ze gesinn an ass am Fong och elo net allze vill relevant, mee ech wollt dat eng Kéier testen. Mat Wayfarer an alles, wéi dat de ganze Programm heescht. Den pinne mol op d'Säit an ech huele mol hei dann d'Promokaart eraus. Ech leeën iech de Code och direkt heihinner an ech huelen direkt e Sleeve hei eraus fir déi ganz schéin Bisasam Promokaart. Also ech fannen se wierklech cool, zemools mam Kaddo dobäi. Et ass e bëssen, dee ganze Pak soll se duerstellen. Hei e klenge Gift fir dech, du kriss 3 Päck, zemools fir déi jonk Spiller. Sou, do gesitt der och mol déi Päck erëm. Voilà, dat huet geklappt, alles matenee erauskrut. An dann hu mer dat hei prett geluecht. Wéi gesot, de Pokéstop-Thema, hutt der och ären eegene Pokéstop, kënnt mer direkt an d'Kommentarer schreiwen. Dat ass vläicht méi e klengt Thema haut, mee voilà, ech wollt dat eng Kéier presentéieren, dat ech och en eegene Pokéstop hunn. An ech fannen dee Pin hei wierklech richteg gäil, sou typeschen Bisasam hei, hey it's me, I'm the problem, deng Sue si gläich erëm fort. Also mir kucke mat 10 Euro dann haut iergendswéi vläit déi do huele mer elo mol ewech, vläit erëm Plus ze maachen, soen ech mol am Geck. Mol kucken ob mer dat hikréien, ech si mol gespaant wéi déi hei Béicher erëm ass mat den. Mat der Quote wat en hei sou zitt. Bis elo wierklech de Projet, ech hunn d'lescht Joer schonn oder d'virlescht Joer gelueft, et ass wierklech, et si ganz gutt Pull Ratios derbäi an war bal ze hefteg. Duerfir ass dat hei am Fong en Set, kleng awer oho wat d'Pulls ugeet. Net ze traureg sinn fir all déi aner déi grad aner Päck opmaachen. Fänken un mam Zatu Candela an der bëlleg Versioun, Luna Stein. Reislaus, Larvitar, Kamaup. Ah, de gudde Kolleg. Leeë mer einfach demonstrativ schéin dobäi. Den Onix. De Slowbro am Holo Reverse an e klenge Snorlax huele mer mat. Take it. Also wierklech scho witzeg erëm. Also ech scripten dat och hei bal. Waart, ech muss dat do awer elo esou dohinner leeën. Esou déi 3 Kollegen, ne? Mol elo nach bis flott zéien hei an den 3 Päck. Dann huelt der bestimmt méi seriö, dann äh, da skripten ech dat hei. Hab ech schon 300 Päck am Fand mal leier bis dat klappt. Nee, nee, das wirklich alles hei äh, so wie ich maachen an de gesitt schon. Stand top, also mir hunn haut äh, geringzeg net gielzeg, mee geringzegt. Ups, 4 Kaarten wollt schon 3 maachen, war ech am falsche Set an auf in den Stahlkampf. Scharnéiere hei. Voilà, hi mer och schon. Also et gëtt scho hei wéi et ausgesäit. Ufezant, Bisasam, also mir leeën se all schéin esou beieneen hei. Ähm, dann Onix schon erëm. Den Bibarel, Lamus, King Bidoof, also och wierklech coole Pak fir déi esou ze zéien. Bebarak an een Golipsop, Golisopod, also dem Reisler seng Entwécklung, wou ech den däitschen Numm elo leider net weess. Mee et gëtt wierklech gréng an och wa mer elo vläit keng all ze gutt Pulls bis elo emol hunn, dass en vläit last Pack Magic, wéi gesot, et ass e ganz klenge Video haut just. Déi elo eben 3 Parts, déi e bësse méi kleng wäerte sinn. Kucke mer wat direkt dran ass. Wa mer elo wierklech awer den ähm, Minus da sollten zéien, da feieren ech dat awer esou richteg. Sou, leschte Code fir iech. An och eng Kéier e bësse sou Thema kënnen uschwätzen nach herno mat Stol hei. Vum Pokéstop, wéi gesot. Huet scho mëttlerweil och scho rëm geännert mat der Rare Candy hei. Slowbro, Shiggy, was an Minoritéit hei, Meltan, King Bidoof, Magikarp, Pidoof, Ariados an Melmetal V. Also mir sinn hei aus engem Minus erausgaangen, mee dat muss et och heiansdo ginn. Ech fannen einfach eleng déi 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 Bisasam Mafia hei déi mer hunn, ass scho wierklech witzeg gemeet. Also eng Kéier wéi gesot 3 Päck, eppes Klenges an wéi gesot zielt mer och an äre Kommentar, also an d'Kommentarer ob der och en eegent Pokéstop schonn hutt. Wéi gesäit bei iech doheem aus? Hutt der och e klenge Pokéstop nieft iech? Oder hutt der wierklech, lieft an der Pampa an muss ëmmer an d'Stad spille goen, wat och net schlëmm ass. Mee ech hunn et da léiwer hei zu Colmar-Bierg, wou et awer bal 30 Pokéstops ginn an bal 6, 7 Arenen, wat menger Meenung no déck duergeet. Also wéi gesot, bëssen hei méi en enttäuschende Pak vläit, kann ee jo bal soen. Ech kucken eng Kéier just hei de Centering, ass dee wierklech sou krass? Tatsaach. Also vläit mol bëssen eng Kéier enttäuscht de Projet, mee wéi gesot, alleng fir hei déi Bisa-Sa-Mafia ze hunn, huet sech de Par de Patch erëm gelount an och einfach déi Promokaart ze hunn, war et derwäert. An voilà, de Video wäert emol keng 10 Minutten hunn, wéi et ausgesäit, mee et si just 3 Päck, mir hu just e Pin, mir hunn eng Promokaart, Dir kritt 4 Coder eben. Ech soen Iech Merci fir d'Nokucken an nächst Kéier, jo. Geet scho vläit Richtung Ouschteren, da kuckt mer d'Kackelcher eng Kéier eis un. Ech preparéieren iech do e bëssen eppes a Pokémon Go vir. Bis nächst Kéier an ciao ciao!